Ya pessoal, então nu sta li na ruas di Tarrafal nu kontra ku es surfista di kes midjor na Cabo Verde, Robert Ney. E nu ten li na Tarrafal, então nu ka podia dexaba di falaba ku el. Robert Ney, mo ku sta go? Sta fixe, e pessoal, ta cool? Sta cool. Abo kuzê ku sta faze li na Tarrafal? Ah, ben, ben di féria, ben panha uns onda li. Sa viaja pa Europa un campeonato, então passa pa li pa só pa relaxa cabeça, não tinha que se esperava muito tempo um visto, então assim. Ben pa li ku nhas brothers, da un surfada, agora aí é bai outra vez. Ta fladu ma Tarrafal ten di kes midjoris zonas di Cabo Verde, bu ta konfirma? Não, cada ilha tem seu potencial, bu entende? Sal tem, Boa Vista tem, tudo ilha tem ondas incrível, só que bu tem que bem naquele momento exato, bu entende? E Tarrafal, claro, tem bom zona, tem bom, é bom lugar para fazer campeonatos nacional e internacional. Então, mi sempre ta gosta de bem para ali, tudo vez que eu venho para ali, me tenho que bem para Tarrafal. Então, para mim, bem para Tarrafal é uma coisa muito nice e não só por causa de que ela também de ambiente, é tranquilo e brothers também, tem show amigos ali, então, você vê, e tem show matos te curtir, a questão na água, se dá um gajo aquele moral e aquele moral lá também te dá um gajo moral mais bem para mostrar matos, para motivar matos também, vou entender? Então, Tarrafal, Tarrafal e também, para modo nada, também Tarrafal me tem esses títulos ali, então para mim bem para ali é um prazer, vou entender? Rodney, para quem quer, Robney, Robney, ka? Robert Ney. Robert Ney. O nome é que cabo-verdiano, que ele mora aqui um país. Inglês. Então, ele é de Sal, pessoal de Santa Maria, já tem um cheio títulos, se não fala. Robert Ney, você consegue falar no canto dos títulos que você E, não tchau tchau, porque não é ver que tem aquele títulos assim, bota flechou, entendeu? Teve dois campeões de Cabo Verde e depois etapas que se fazer. Então nunca te lembra, é um X, mano, nunca te lembra, mas é, ganha bastante, entende? Agora é focar, que nem sinto que o objetivo é focar para competir em nível mundial. Então só que esse corona para tudo enquanto, então tem que ir agora e vai devagar. Às vezes te abrir uns praia, então se aproveita a fazer esse campeonato, então tem uma coisa assim, sim ou não, entende? Alguns galera imagina, caso te vista cancelar, entende? Por isso é uma viagem riscote. Você vai e você saber se está acontecendo ou não, entende? Mas você vê, aquele paixão com o tempo para aquele esporte lá, nada que te impedindo, entende? Então é aquela, é vai, cabeça frio, e fazer o que é que me tenho que fazer. Competir, o objetivo é ganhar, se quer ganhar é motiva para a próxima, entende? Exatamente. Então, mas a nível nacional, se me falar, dois campeonatos nacional, sonho gosta é internacional e mo está agora, em termos de preparativo, em termos de comparo com os atletas a nível mundial, mo que está, mo está. Não, a minha preparo físico é. A mim que está focando outros, bom, entender? A mim está focando a mim, brother, poder, qualquer atleta poder ser bom, mas a mim que está, mim que está checa ele afetando, bom, entender? A mim mais com surfa mais gente bom, mais bom também me está ficando, bom, entender? A mim que ela está motivando mais. E na campeonato já, na campeonato que tem bom, é sorte também, também é de maneira que bota surfa bom anda bonito, bom, entender? Ela já é, já é bom que te fala, já é experiência também, bom entender? A mim tudo vez que me paga, me respeita nesse ali bom, mas a mim te, me te foca mais em mim, bom entender? Porque não é tudo pode acontecer, bom entender? Por isso. Deixa eu usar a volta que Claro. tem que dizer, onde Claro, claro, onda, botei um minuto, bom entender? Ele poder ser bom, ele que tinha onda, minuto que acabamos, tinha onda, não poder ganhar, bom, por isso que ele é tudo é base de experiência, bom, tem que usar experiência tchau naquela área de campeonato, bom, entender? Em termos de preparação física, até estava um bocadinho difícil por causa de quarentena, boca poder fazer exercício físico e tal, então está um bocadinho muito, muito que está a motivar-me tchau, bom, entender? Agora que não está mais a ver, agora já é outra coisa, bom, entender? Existem críticas de atletas e competidores internacionais cabo-verdianos, a questão de visto para ter acesso a campeonatos que acontecem em outras paragens, mas tem um certo dificuldade, certo demora que às vezes te impede de nós participar. Rodney, Rob, que nome linka tá Robert Ney. Robert Ney está sentindo essa dificuldade e está mas devia ter mais facilitação nisso? Não, aquela aí 100%, mo. A mim tá sofre tchau daquele problema lá de visto, mo, entendeu? Imagina, me tem que sair da minha ilha bem para ali, bem inspira, e mim que tem ninguém ali, me tem que pagar casa, depois casa, me tem que pagar viagem, tem que pagar teste. Então, não só porque de agora tem que corromper, tem que pagar teste, mas desde antes, bom, entendeu? Eles têm que tentar fazer uma maneira que te felicita mais rápido visto, porque nem me se desloca, só manda o documento. Mas aquela, tudo é um fase de de trabalho, bu entende? Bos bu ka fazel, ninguém ka ta fazel e governo ka ta nem liga às vezes 100%. Es ta ajuda, claro, nka ta fla mos ka ta ajuda, es ta ajuda, ma es podia ajuda mais, bu entende? Anton, ma mi sempre, às vezes mi nka ta spira, mi sempre tem plano, tem plano A, ma mi sempre ta ba mais pa kel plano B, que é mi, bu entende? Anton, mi às vezes nta foca mais na plano B que mi tem que fazer pa mi, pa nka spera pa ninguém, pa poder ter que com Un gajo sta ta luta, bo entende? E mi ten un sonhu desse ki mi ten na área di surf ki é viaja, kompeti na kes nível más forti di mundu pa representa nha país, bo entende? E mi ta pidi más apoio pa nha país pa da más moral tanbe pa represental, bo entende? Ma é kela, bo, é un fase de, é un fase de bo ten ki, bo ten ki faze, si bu kre algun koza bo ten ki luta, bo entende? Si bo é un pesoa fika ta spira txeu Txeu às vezes ka ta ben, bu entende? Nton, moda ku N fla-bu nha planu B é inportanti, bu entende? É kel-la. Bom, si nhos sta la na kaza ten konhisimentu disu i pode fasilita nisu, kontribui pa ki atletas i otus tipu di modalidadi, non so di surf, ten es fasilidadi na adikirison di vistu pa partisipa na konpitisons internasional o na iventus internasional, Nhos fasilita po é representason di Cabo Verde, Cabo Verde ki ta sai ta ganha, kasi nton nhos foka nisso. E através di esportus individuais sima surf, Cabo Verde ta bai más além, pamodi Cabo Verde ten potensial, nu ten prova disso, grandis atletas ki dja vense kanpionatu a nível mundial, nton dja sta na hora di fasilita e di kria oportunidadi pa da kes malta li ki ten sonhus e di bai além, pamodi tras di Robert Ney ten más jovens, más kriansa ki sta ta kresce I ki tanbe ten kel anbison ki ta spelha txeu na Robert Ney, o no? Nah, kel aí, kel aí 100 por 100, ma ntende? Ami, ami moda ki N ta fla, mi N kre faze, mi N kre faze ke ki N kre faze, ma pa motiva otus pa ka fla, nah, imajina, mi é bon na surf, e nunka N ta sai, nunka N ta kunpiti fora, es ta fla, nah, pa ke N ta ben surfa pa N volta moda el pa N fika so li? Pur isu mi N ten otu tipu di objetivu, N ten otu tipus di de visão, bo entende? Mi ta sunha alto, bo entende? Mi ta sunha mas alto ku N ta pode chegar lá, ma um dia mi ta chegar, bo entende? Ma bo tem que ser, bo tem que dedica txeu, bo entende? Então mi, mi ke ku N kre fazer pa motiva mas jovem, propriamente ki ninguém sinta txeu influências de meninos ta ba pa mar, kre surfa, kre fazer kite, então kel é é bom, bo entende? Já jovens de hoje em dia tem outro tipo de foco, bo entende? Na esporte. Bu ntende? Porque em Cabo Verde, Cabo Verde ta na kes lugar más, más cool na mundo pa fazer esporte náutico. Então é kel-la, no ten ki kria más famílias na mar, bu ntende? Nu ten ki, nu ten ki ten fasilidadi. E kual ki é sensason, Robney? Fala li, partilha ku nos, kual ki é sensason ora ku sta riba planxa asi na kel alta onda, kual ki é sensason? Bom, kel sensason li, txeu, txeu Entrevista dja pergunta-m el ma ali un ali un fil ali un sensason ki é inposível explika às vezes N ta kre explika ma N ka ta N ka N ka ta xga na kel pontu manera ki N ten xplikal purke imajina bo ta di sima di aga imajina agua ta parau di repenti el ta spinde el ta faze moda un un túnel Imagina, kel é un, não, kel é un Mas ka existe só sensason bon, a ves ten momentus ki ki ta kontisi algu. Não, kel é, kel é bo un, bo komu un esportista, bo ten ba preparod pa pa ben e pa mal, É un bo desportu entende? radikal, né? Klaru, é un esportu radikal, é riskod, purke mar é natureza, bo mar bo ka ta pude fla bo ta kontrolal o kel-li kel otu, não, mar é ten ki respeital, mi mi kada ves ku N ta po pé na na agua mar ta mostram purke el é ki é mar. Nton N ten ki ruspeita-l, bu ntende? Pur isu, ma mi ku N ta paga, mi ka ta pensa na kel ária, kel ária negativu, bué. Mi N kre bai divirti, isu ta kontise, mi ta sta prontu pa kualker koza, bu ntende? É kozas di mundu ta kontise, bu ntende? Jenti ten ki, jenti ten ki seita tudu enkuantu, bu ntende? Nton é kel-la, bué. Bom, pessoal, nu ka ta toma más tempu di nos amigu Lisin, e ten otu konpromisu, e sta na Tarrafal pa diskansa, pa pripara pa un kanpionatu internasional. Robert Ney, nu ta dizeu susesu ki bu ta konsigi alkansa. I bu la na kaza, si bu ten sonhu i bu kre ser surfista, ka bu dizisti, ka insisti. Un dia bu pode ser sima es joven li, kanpion di Kabu Verdi i ku anbison di tanbe traze titulu pa Kabu Verdi a nivel internasional. Dexa un mensajen pa jovens ki sta la ki kre entra nes modalidadi li. Má, ken ten mensajen ki N ta txeu é pa tudu jenti ki krê, ka ten, ka ten seju di fazê kel modalidadi, má pa ka dizisti purke nada é inposível. É un koza ki N ta pô sénpri na nha, na nha kabésa ke nada é inposível. Bo si bu ten un sonhu, é sigi-l, é kontinua sénpri ta sigi-l, un dia el ta ben. E bu ka ten ki nada nunka disisti e nunka bu bu pude fla ah nka ta pude faze-ls nunka bu tenta. Nton é kel-la, bu ten ki bai faze é te korpu dja rapian. Bu ten ki N ta fla sin purke mi N de ku un jue grinsin ka fui fásil, bo foi tãu di luta i grinsin ta ku bons rezultadu. Nton N kre pa bzot tanbe foka, didika i sunha más altu ki bzot ta imajina, bu ntende? Nton za sabe, so fika la mural. Kalker kuzinha, nha Instagram é Robert Ney Barros, sigui-m, kalker pessoa kre manda mensagem, só manda mensagem, m ta sta disponível pa respondê, partilha kualker koza, ok? Muito nice. Obrigado, Robert. Ah, tranquilo, brother. Continua assim. Prazer, Campeão. então, a você, Felicidades. muito junto. Bom, pessoal, mi sta li ta kume nha fresquinha, nu ta continua, ok? Aleluia, pode mexe cabeça, kel é rap crioulo. Nton, nu bai, nu bai, kel é rap crioulo. Alô, txa kel nos rap traze animason.